mesa kadagiti Bible traditions ket DJ impaulog ni Moses in the book of Leviticus chapter 25 nga Sabbath year para kadagiti agricultural land. So kada 7th year dagiti daga dagiti Hudyo ket handa nga mulaan, handa nga agmula iti may kapito nga tawin. Ta DJ nga may kapito nga tawin ket bayanda nga jidaga ket aginana. Ngem umanay makaanay met no anya DJ ore handa nga agmula adadamit latet agtubo iti daga ken dagiti dati nga imula dagiti grapes ket bayanda nga kwan tarimaanen handa nga itrim handa nga mulaan ti daga ngem agtubulat ta dagiti natindag nga bukbukel ket makaanay di nga i-harvest da nga kaninda ken agraman dagiti katulong da dagiti gangan na nga agigyan kadakwada makaanay amin di iti 7th year nga panaginana di daga nga handa nga agmula handa nga dalusan ore dagiti minuyungan da handa nga pandalusan. So kumbaga nga panaginana para kadakwada met lang di handa nga agtrabaho di Sabbath year. Ta kaaduan nga Hudyo ket farmers da ken mesa pay ije 7th year of celebration iti medyo naringgor 7th year nga ag-celebrate da iti Sabbath year ada iti makuna nga year of jubilee. Ano ti mapasamak iti year of jubilee kas jamit laeng handa nga agmula ket makaanay to no anya dagiti maapit da iti taltalon da kadagiti minuyungan da nga agbalin nga kanin dagiti isuda nga sang kapamilya ken agraman dagiti kadwa da ijay. Ngem tinainayon lang iti year of jubilee. So kunam nga 7 maikapito nga panang celebrate iti Sabbath ket makuna nga 49th year. Di maika 49 nga tawin kada 49 nga tawin nga ket isu di makuna nga year of jubilee. And the year of jubilee that is year of cancellation of debts. So ano dagiti na isang la nga taltalon na isang la nga properties isublida kadagiti makinkukwa isublida isu nga iti panaglako iti property ora pa mo na ilako da ket isublida ta nga mabalin nga tagikwaem nga pang forever iti kukwa ti mesa nga tao ta akas makita tayo nga ada iti property para kadagiti 12 tribes of Israel. Ket di nga property di mesa nga tribe haam mo nga mabalin nga iti mesa nga tribo. So nga kadagiti ada iti boundary lines ket siyempre no magipit ka saldam wenno ilakom ngem no at the year of jubilee that is the year of cancellation of debts. So nga isublida di daga ije no sino ti original owner kasjay iti patakaran no kada tayo ake met kumamit ayan no kasjay aya di awan to ubram ora pa man no isaldam kas kada ilakom di bali tayo of jubilee may isubli to met laeng unti mesa nga makita tayo jay importante gam nga ti daga ket aginana tapno di kasta makaungar may ken aginanamit ti tao met nga agtalon ket makaanay kumamit no ije matudtod maala ije ket makaanay kumamit nga taraon ije nga makatawin deta tama ko nga Sabbath year so nga buo nga tawin di jay adi panagbabalog ana nga ubra nga gerod no ang kang agubra di panagbabalog tila da trabaho na dagiti mga opisina awan ti Sabbath
So detala iti mesa nga mabili nga ma-share ko nga kapanunutan panggap iti mesa kadagiti Bible traditions nga panggap iti properties. So may God bless us all. Merry Christmas and Happy New Year.